Nyob zoo na cov me phooj ywg, hnub no kuv yuav coj nej sawv daws los mus saib txog ib co taub yom. Ib co taub no, cov taub daj ne, ntxim qab kawg nkaus li. Yog li ntawd, cov taub no cog sai thiab tau noj sai thiab. Nws tsis zoo li cov taub peb Hmoob cog es ntev ntev na, cov no los yeej yog taub Hmoob ib yam nkaus thiab. Yog Hmoob cog na, cov no yog peb cog kiag ntag. Cog zoo kawg nkaus thiab, nws txiv txiv nws zoo li no na, tsob taub no nws yog taub daj. Nws loj kiag xwb nws twb pib txi lawm na. Lub taub nyob hauv no, lub taub daj ntxim qab kawg nkaus li na, noj los yeej qab kawg nkaus li. Cov taub no cog nws loj sai thiab tau noj ceev ceev tas zog, nws tsis zoo li cov taub hmab ntev na, cov no yog cov taub hmab luv luv xwb. Nws loj kiag xwb ces nws twb pib txi lawm na. Txi ua pob thooj daws na cov taub no na. Nyob hauv no na, cov taub, lub taub no zoo li no. Nws yog xim dawb los muaj, xim ntsuab los muaj. Tsob taub nws tsis siab thiab na, nws kuj tsis cab hmab ntev ntev, nws cab hmab luv luv xwb. Taub ib tsob tom no tseem tawg tawg paj, ho lub hauv no twb tab tom txi txi, txi lawm cov qe taub zoo nkauj kawg nkaus thiab ntxim qab tshaj plaws li. Qhov no yog ib co taub cog tau noj sai thiab, nws loj kiag xwb nws twb txi txiv lawm. Ntawm no yog lub taub, lub taub, cov no yog taub daj ib yam nkaus na, tab sis nws muaj ob peb xim, xim no xim ntsuab ntsuab, noj qab kawg nkaus li thiab. Tsob taub nws zoo li no xwb. Tsob taub nws kuj tsis loj tsis siab, nws kuj tsis cab hmab li. Kuv mam li ho thaij ze ze rau nej saib tias tsob taub hauv no ho zoo li cas. Zoo li no xwb, tsob taub nws yeej tsis cab hmab ntev ntev mam li txi txiv na. Thiab cov taub no tsis yog cov taub uas loj loj es cov taub pob taub ntawd, cov no yog cov taub me tab sis ntev ntev ntxim qab kawg nkaus li. Saum lub ntsis taub nws zoo li no xwb thiab, tiam sis nws cov qe taub mas nej saib zoo zoo, nws txi ntau npaum li no na. Cov taub no tsis cab hmab na, cov taub no yog cov taub zaum tsaws, taub daj tab sis zaum tsaws ib yam li hais cov taum zaum tsaws. Nws qheb khw li ntawd nws tsis cab hmab, tiam sis nws yeej txi txiv tau ntau kawg nkaus li. Cov no nyuam qhuav cog xwb peb twb tau noj lawm. Cov no yeej tsis tas ywg tshuaj dab tsi, yus ywg dej tau xwb. Lub tom no yog ib lub taub dawb, txi lawm thiab, lub paj zoo li no xwb thiab tiag. Tsob taub los yeej tsis loj loj siab siab, tsis cab hmab ntev ntev. No yog thaij thaum sawv ntxov na. Hnub no yog vas thib 13 na, lub 4 hlis xyoo 2019. Cov taub no cog rau ntawm qab vaj sib taug xwb los yeej tau noj ib yam nkaus. Tsis tas nej yuav mus cog deb deb, yus noj kiag yus tuaj de kiag xwb thiab. Yus nyiam noj lub twg de lub ntawd xwb. Cov taub no, tsob taub zoo li no xwb thiab tiag. Txi taub ntau kawg li lawm na. Tsob no zoo kawg. Tsob no tseem txi tau ib lub nyob hauv no thiab. Coj nej sawv daws los mus saib. Lub no ntis kawg, lub no zoo li no xwb thiab tiag. Lub no yog taub dawb taub daj ib yam nkaus tab sis nws yog xim dawb. Lub tom no los, tsob tom no los yeej ib yam nkaus thiab yom. Tsob taub no mas zoo kawg kiag li na. Tseem muaj ib tug muv ya ya ntawd thiab, tus muv no los sawv ntxov tuaj mus nqus paj nqus zib nqus mov coj mus rau nws cov me nyuam noj thiab. Paj taub zoo nkauj tshaj plaws li. Tus muv no los nws tseem pheej ya ya, ya los tom no tus muv. Muv mas nquag kawg nkaus, muv yog ib yam tsiaj nquag kawg nkaus na. Peb los kuj yug yug muv thiab, txiv kuj yug tau ob peb sub muv. Muv sawv ntxov tas zog, sawv ntxov tsees xwb ces yeej mus ua qoob lawm thiab. Cov taub no txi ncw kawg nkaus na. Lub pem no luaj li no xwb, cov no twb ua qe taub dawb vog lawm. Yog li ntawd kuv yuav los mus de kiag lub taub no rau peb sawv daws saib yom. Lub taub yam zoo no na. De kiag, zoo nkauj thiab ntxim qab kawg nkaus li thiab. Lub taub daj ces zoo li no ntag. No yog lub taub ntsuab na. De muab coj mus hau tsuag los noj qab yam. Lub taub no nws zoo li daim tawv no zoo nkaus li dib, tiam sis nws ho yog taub na. Ntxim qab kawg nkaus li thiab, tab sis nws ho yog taub. Yus ua tib zoo ntsia ces daim tawv no mas nws kuj thooj li dib tiam sis nws tsis yog dib na, nws yog taub. Loj thiab ntxim qab kawg nkaus. Mos tas zog, nej muab nyem no ces nws nyem xais kiag no los mos kawg nkaus li thiab. Ntxim qab kawg kiag li. Yog ntawd yuav mus de ib lub tso rau qhov no, tso rau ntawm lub hnab no. Kuv yuav mus de ib lub daj daj tom no, lub dawb dawb tom no tso. Dawb no na, tab tom de kiag. De laib lub no thiab. Lub qia no thiab na, de kiag tau lub qia no los no na. Lub no yog lub dawb, taub dawb, nws tsis yog dib na, taub dawb xwb. Ntxim qab tshaj plaws li thiab na. De kiag los no xwb. Noj ob lub no ua ntej tso, coj mus hau noj tso, coj mus hau noj tshais tso. Ntxim qab kiag kiag li na cov taub no na. Zoo li no xwb thiab tiag taub na.